Horas ma dihita saluhutna. Adorang sotapuka parminggota di minggu ex Saudi sadarion. Jumolo mahita martangyang sangobas dirawat tabe martangyang mahita. Amen. Hamuna akadongan nahina holongan. Sadarion sahat mahita tu minggu ex Saudi. Lapatanna saitangi homma suaraku ali Jahoba. Pesalmen 27 ayat 7. Marhite parminggota sadarion jauh-jauh mahita tu debata. Ai debata donatuk manangihon suarata. Dohot hoi-hoita jala asido rohana mida aka na jauh-jauh tu ibana. Tapasahap ma puji-pujian holat tu ibana. Marede mahita sian bukwede nomor 2 ayat sada dohot tolu daya tolu jong-jong ma huria. Marhite-hite goarni debata ama. Dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni todi parbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Sai tangi homma suaraku ale Jahoba molo jauh-jauh ahu. Didok rohaku. Homadok. Lului hamuma bohiku, atong bohimma na hulului ali Jahoba. Sai unang mata bunihon bohimma radopon ahu. Jahoba do panodangi diau dohot hatuauku. Tung mida isema mabiar ahu. Jahoba do partano batuan ninguluku. Tung mida isema ahu biahaton. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatudusan. Ama nami na di banwa gijangi. Use hommato dim nabadiai dohot hapistaran nasyakoi tu saluhut huriam. Asalam rarat jalalam hot hatam nabadiai di tonga-tonga ni hamion. Lehon mahiras niroha dina posom majamitahon hatam.
Asalam pita jalalam gadda huriam nabadiyai. Patotong mahuhut rohanami mangului ho sahat ro di ujung. Di bagasan hapor siaon nature. Mar hite-hite anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudulma huria. Mari de mahita sian buku de nomor 222 ayat 3. Patik ni debata si hangulu honota di minggu eksaudi sadarion di enet sien sadakorin bidu saplonom ayat 10 tolu. Dungo mahamu marsi hohot marhapor siaon tang mahamu jala margogo. Atong rap mangido gugu mahita sian Tuhan debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tu patik me. Amin. Mari de mahita sian buku de nomor 688 ayat sada tabatolu di ayat tolu jongjong ma huria. Tatopo tima dosata tuadupan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargugu naso hatu dosan. Hodo panodangi nami dohot hatuaun nami. Hodo partano batuan nami di ngulu nami. Sai tangihon masuara nami
Ali Jahoba dina juju hami tuho. Asi maroham midahami jala alusi mahami. Unang tung tabunihon buhim maradupok kami. Unang tung tulak kami di bagasar rimasmu. Matua hodo pangurupi nami. Unang tung abolokoh kami. Jala unang tadikok kami. Ali debatani hatuon nami. Asima roham di hami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ale Tuhan debata. Pargogo na sohatu dosan. Sai tangihon ma suara nami. Jala asi maroham di hami. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan. Di hama masani mara alani kopit sapul siaun. Gok do biar huadu bihami napola mabahen ganggu dohot haporsion nami. Mabiar dohami di perekonomian na hurang denggan. Mabiar dohami sutuk kona sahit. Mabiar dohami dang dapat mangan. Mabiar dohami sutung lam gudang akamara na asing alani kopit sapul siaun. Ali Tuhan para siroha. Salpu homma mara kopit sapul siaun siat tonga-tonga nami. Sai lehon madihami hapor siaun na mangulu. Ai hodo na huhaposi hami. Na tukpa luaho kami sian marai. Hodo na hu hasi hole hami laho mangalusi juju nami. Ali Tuhan, tangihon mahami, jala asima roham midahami. Ale Tuhan debata. Pargogo na sohatu dosan. Sai tangihon ma suara nami. Jala asi maroham di hami. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan. Di hama masa ni mara sinwaing. Sai tak mahami saluhutna. Unang paluas sami marrohamago na holan mangulahon lomo ni rohanami sabing. Na mangulahon ulaon na solomo ni roham. Ale Tuhan, top pamaroha na ias di bagasak kami. Jala pai baru rohanami. Jala pasitong hobar tulomo ni roham. Ale Tuhan debata. Pargogo na sohatu dosan. Sai tangihon ma suara nami. Jala asi maroham di hami. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan. Tatap ma saluhut parsorion nami bi. Dina humol sorohan nami sumarihon bohal ni pardagingon nami. Urupi mahami. Jala sarihon mahami. Huboto hami hola koro haroroan ni nasa ulibasa namoliutus. Selehom mai dohot di hami. Unang luas aturaparon. Manang isi siak kami akan natinopam. Para di may di hami akan nahurangan waing. Ay naporsero kami. Gari akan natinopam di sadok portibion. Di sarihok kodoi saluhutda. Say dohot manak kami sarihonomu. Pasuang mahami tu hinauli ni panopammu di langit dohot tanoon. Hatam do namadok. Parhanalom majahuba. Pagomos jala patugur ham. Jala parhanalom jahuba. Ale Tuhan debata. Pargogo na sohatu dosan. Sai tangihon ma suara nami. Jala se sama dosa nami. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar. Parasi jala partalup niroha jala nabasar doho. Sai marpangulahi maroham midahami. Dibaheni sai se sama sudidu sanami. Dangarong nahupangasaw kami dukon asineroham. Hati goran na pinatupa ni anak mudo na hupangasaho kami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
baga-baga ni debata taringo tu hasesan ni dosata. Roma hamu tuau asa mangulu todimuna ninna Tuhan Jahoba. Tung surarara dosa muna songon abit bunga dap-dap. Botardo bahenoku songon itak. Nang perara songon abit hasubba. Gabe songon hapas domuse. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Hudul ma huria. Marede mahita sian bukwede nomor 700 sada ayat 2. Hatani debata turpuk epistel di minggu Eksaudi Sadarion ema natar surat di Pesalmen bidu 27 mamuka senaya pitu sa rodi ayat 14. Sai tangihon ma suaraku ali Jahoba molo juju ahu asima rohamida ahu jala alusi ahu. Nina rohaku do mandokho lului hamuma bohiku atong bohim mana lului ale Jahoba. Unang tung tabunihon bohim maradopon ahu. Unang tung tulak naposom di bagasar rimasmu. Matua horo pangurupiku. Unang tung abolokon ahu. Jala unang tadikon ahu. Ali debatani hatuauku. Ainung ngaditadikon damang dohot dainang ahu. Alai dijakon Jahoba do ahu. Sai podahon matuau dalammu ali Jahoba. Jala tugu ahu di dalam hati goran. Alani akka alokku. Unang tung pasahat ahu guru roha-roha niaka musukku. Ai hehe dodopak ahu akka sitidangi pargabus. Jala di bauson hajahaton. Aut unang huha porsyai paidai daukku sugut hinadenggan ni Jahoba di tano hanguluanon. Parhanalom ma Jahoba. Pagomos jala patugur ham, jala parhanalom Jahoba, ima sahatna. Martua ma akka natumangihon hatani debata, jala naupeopsa. Amin. Marede mahita sian bukwede nomor 210 ayat 2, los jongjong ma huria.
tahati dakkom maha porsiau tai songon nahina tidakon ni dongata saha porsiau disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jakoba ido ama pargugu naso hatu dosan na tumopa langit doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jakoba nasa sadai ima nati nubuhon ni si Maria na gabi-gabian siat todi parbadia andorak sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tu banua toru dong ditanom na mulak mangolu diari patuluhon nama naik tu surgo la hundul tu siamun ni debata Jakoba amanai pargugu naso hatu dosani disima ibana paima mulak sogo tu tanoon manguhumi halak namangulu doho namate au porsea di todi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia doho di hasasan ni dosa doho di hatai namadok mulak mangulu sogo daging ni halak nang mate doho di hangoduan nasura suda amen hudulma huria Marede mahida sian bukwede nomor 707 ayat sada. Horas madihita saluhutna. Odolan titing Minggu tanggal 24 Mei 2020 na parjulu titing nang marbagas. Titing paduahon. Naeng majalo pasu-pasu parbagason ma sahatua mangatur pajaitan ruas ni HKBP Keramat Jati Resort Keramat Jati sian wek parserahan. Anak ni amata mangapulu panjaitan nahinan tubuh ni natta rumi borsinaga nainan dohot oroanna kartini masniari borsi majutak boru ni amatta Robinson Cesi majutak nahinan tubuh ni inatta sabam asima borsi torus ruas ni HKBP Pondok Kelapa Resok Pondok Kelapa pamasu-masuo di Patupa di hari Jumat tanggal 20 Mei 2020 masuk pukul 10 WIB di gereja HKBP Keramat Jati. Di pasu-pasu tuhat tama sakap parsari peon nasidai. Napa duahon. Pesta parningotan hasasaur ni di parbadia.
Di hari Minggu tanggal 31 Mei 2020, ima pesta parjolo parningotan hasasaur nito di Parbadia. Mardo mutusi patu-patu tado parmingguat di bagas tabe, acara di Paradehuria marhite-hite media sosial, sitia wek pasahato tuya grup ni wek marsada-sada. Napa duahon, di hari Senin tanggal 1 Juni 2020 ima pesta paduahon, parningotan hasasaur nito di Parbadia. Mardo mutusi patu-patu tado parmingguat di bagas tabe, acara di Paradehuria marhite media sosial, sitia wek pasahato tuya ni grup ni wek marsada-sada. Na patuluhon, dompet posko COVID-10 sia. Dalat talau mengurupi akar wasta HKBP Keramat Jati nahona dampak pandemi virus COVID-10 sia, di patu pahuriat tado dompet posko COVID-10 sia. Mardo mutusi tatu pahi maulani itap ninabui tarbain hita. Tapasaha matu bedahara huria melalui situ wek tabe, manang ta transfer tu rekening ni diakonya HKBP Keramat Jati PNI nomor 0010558207. Mauliate ma di pasat huriat tatua kanaung pasahaton pangurupioni. Na paupaton bantuan sosial dampak pandai COVID-10 sia. Na parjulu, na di hari Sabtu tanggal 10 Mei 2020 di Jalo Huriat tado bantuan sosial dampak pandemi COVID-10 sia, ima kecap gudangna 500 peces. Sian keluarga nonya sima jutak boru tapu bolun opu Joshua boru sian wek condet batu ampar. Na paduahon, na di hari Sabtu tanggal 23 Mei 2020 di Jalo Huriat tado bantuan sosial dampak pandemi COVID-10 sia, ima boras godangna 300 kilo sian keluarga nonya luban gaul boru silaban opu Rahel boru sian wek condet batu ampar. Mauliate ma di pasat huriatta tunasida. Na patuluhon, na di hari Rabu tanggal 20 Mei 2020 nunga di pasat huriat tabe bantuan sosial dampak pandai COVID-10 sia, turua seni huriat HKBP Keramat Jati nahona dampak pandemi COVID-10 sia, godangna 410 paket sembako. Tatangyakon ma asa tibu salpu pandai COVID sia portibion. Na palimahon, ulang tahun napa 70-hon. Hombartu program ni huriat tahun 2020 pasahatot tada ulos songot tadalas ni rohatta ima tu nonya lumban gaul boru silaban opu Rahel boru sian wek condet batu ampar naung boho umur nasida 70 tahun na di tanggal 10 April 2020. Alai sial las ni rohani keluarga dang pola pasahaton ni huria ulos tu nasida. Mauliate ma di nasida di pasu-pasu tu hatta ma nasida tu joluanon. Na paonopon soso-soso manang himbauan. Na parjulu mardomu tu namasa di negara di tikion ima wabah virus corona. Pinangido matuhita salu naruas ni HKBP Keramat Jati asa radehi tamangoloi manang mematu himbauan ni pamertatta marhite media elektronik dohot media sosial mangorom diri di bagas tabe lau memutus rantai penebaran virus corona manang COVID-10 sia. Na paduahon tapatupa ma partangan wek sermon kategorial doh parmingguan di bagas tabe, acara di Paradehuria marhite media sosial, situa wek pasahato tuya grup ni wek marsada-sada. Di siala haradota mangoloi sosoi hu pasahat hamima mauliate. Songoni masahan dititing di minggutta sadarion, horas madihita saluhutna. Jehovah do
Tapasada marohata martangi yang mahita. Pinuji pinasangak magwarmu ale Tuhan Jehovah na marhabangsa di Banua Gijang. Dang tarasam dengan dibasam di parngoluon nami. Di ramoti ho hami di bagasan tikion. Di dalam tumaol na huadupi hami parngoluon nami. Alay toktong doho na mga ramoti na madongani hami. Makirip kami tok-tok ko manangihon tangyang nami, manangihon nang jojo nami. Songon guar ni minggu sadarion minggu eksaudi, ditangihon Jehovah do jojo ni hala na porsea. Tuhan mendengarkan seruan orang percaya. Postorohan nami, natangihon omu pangiduan nami, pada omu siya kami aka parsahiton namasa di partikianon. Natotok pasik kopomu narikot di parngoluon nami. Namangidodo hami natoksok sesaomu dosa nami. Ala asi dohot denggan ni basam. Upasat hami sude ruas ni huriam. Mulai siya na met-met, remaja, naposo, ama ina, lansia, ina na mabalu, nasopot somarama somarina. Pasu-pasu manasida ale Jehovah. Padao aka parsahiton siya kami. Patogu maha porsyon nami di aka namasa di partikianon. Unang loas madele di aka hamaolonot Tuhan. Tok-toko naman dongani hami. Dinahami Tuhan membentengi diri nami.
na majaga hahipason ni pamatang, dohot na waspada tunahumaliak kami. Urupi hami ale Jehovah, asa totong semangat hami, madalani ari-ari ni ngulu nami. Unang loas hami mabiar, dakpasobom mo hami, alay donganam mo hami, alahodo Jehovah hupangasahok kami ni parguluan nami. Pargogoy ma Tuhan pemimpin ni bangso nami, lehon ng habisukon, asa marbisuk Tuhan laho manguluhon bangso namion. Tok-tok ko na mga leon hahipason. Tangsongon nito aka dokter ng paramedis, lehon mapasu-pasu mito na sida do semangat, asa margogo Tuhan lao mangula aka ulaon na. Unang loas madele Tuhan, di aka na masa di partikianon, alay postro hanami, na tok-tok ko na madongani do malen gogo ng tunasida. Moleate ma Tuhan hupasat rohanami di adopanmu, ala dibuka hodo rohani ruas ni huriam laho maleo bantuan sosial tu aka ruas na berdampak COVID-19. Moleate ma di pasat rohanami toho ale Tuhan, ala dibuka hodo rohani ruas ni huriam na mangaleon bantuan sosial tu aka ruas ni huriam na berdampak COVID-19. Ima inanami nyonya simanjuntak boru tapu bolon, nang nyonya lumbanggaol boru silaban. Homa Tuhan na masu-masu na sida, pasikop sa luhut aka narikoti, pasu-pasu ng keluargana, padaomu aka parmaraan dot aka parsahiton, nalihonomu ng hahipason ng dinasida. Pasu-pasu man ng ruas ni huriam na mga lehon pelian na sida tu huriam, pasikop sa luhut aka narikoti Tuhan, padaomu ng aka parsahiton, pasu-pasu man ng aka pinopar na sida. Upasat time matuho ruas ni huriam na dibagasan parsahiton, na dirawat di rumah sakit dohot dibagas, asa homa toktong na mga lehon hamalumon. Tarlumobi Tuhan hupasat tami tuho nyonya matondang boru turi, dohot adi siyahaan, asa homa Tuhan na manopot, mga lehon hamalumon dohot pasu-pasu maubat na pinangan na sida. Sangsongoni ng sopar panjaitan, Sintua B si Dauruk, El Hutabarat, nyonya SBP si Regar boru siyahaan, nyonya De Gultom boru siyahaan, Sintua H Pasaribu, Sintua H Asi Matupang, Sintua STR si Regar, Sintua nyonya Batubara boru panjaitan, Juliana boru Sitohang, RS Pardede, C Tambunan, M Marbun, nyonya si Marmata boru si Haloho, nyonya Pangaribuan boru Samosir, B Hutagaol, Lumongga boru si Tungkir, Bitang Hasudungan si Tungkir, D.O. Manalu, nyonya Manalu boru Gultom, nyonya Sintua Hutagalung boru Pandiangan, nyonya Gultom boru Tambunan, nyonya Sintua Matondang boru si Anturi, B si Barani, nyonya Sintua si Tumeang boru si Dabutar, nyonya si Manjuntak boru si Ahaan, nyonya Hutagalung boru si Manungkalit, nyonya Manurung boru si Litonga, nyonya si Tumeang boru si Tanggang, nyonya Panjaitan boru si Tumorang, Delana boru na Pitupulu, Marulak si Ahaan, nyonya Marulak si Ahaan boru si Manjuntak, Karisa boru Panjaitan, TN si Torus, Sintua nyonya Sormin boru Marbun, Johnny Sirait, Firo Gultom, nyonya Sirait boru Dolok Saribu, Jeffrey Sirait, N na Pitupulu, nyonya Sinabutar boru si Marmata, nyonya si Morangkir boru si Regar, Sintua R si Torus, nyonya Sirait boru si Torus, BMP Marpaung, nyonya Sintua Kasi Manjuntak boru Purba, nyonya Marbun boru Sinaga, Adi Siahaan, Noel Felix M. Pakpahan, Juanesa Olivia boru si Tinjak, Rahel boru Lumbanggaol, topot manasida Tuhan na peyak dibagas nang di rumah sakit, apehon tangan mo nagok huasoy, asa tanggal parasahiton siyan pamatang na, asa boy malum dihilala, jala tok-tok kong malenggogo di aka keluarga na merawat,
Tapos dorohan nami Tuhan pasu-pasu si panganon na niinom na sida. Dohot akaubat Tuhan. Asa homa na mga lehon akapasu-pasu mi ito na sida. Upasat kami matuho Tuhan di aka ruas ni huriam na soboy hugarek kami na dibagasan parsahiton asa homa toktong na mga lehon hamalumon dang dinasida. Mauliaten ang hupasat kami ale Jehovah di nadilehok ko pasu-pasu di inanami nyonya lumbanggaw luboru silaban nagonop umur na sida 70 tahun siala asi dot holong ni Roham. Tabay pasu-pasu mi di inanami ilehon manang hahipason. Pargugoy Tuhan di namang dalani ari-ari ngulo na sida. Tok-tok patugom mo ng haporsyon na. Asa tok-tok marpakirimon di asi dot holong ni Roham. Pasu-pasu ng pinompar na sida ali Tuhan. Upasat tayo Tuhan tuhor akaruas ni huriam. Nanayang mamuka parbagason. Imasahat tua mangatur panjaitan dohot kartini mas nyari boru si manjuntak. Homa na masu-masu parsaripion na sida. Asa tok-tok makabiari ho. Tok-tok ko Tuhan na madongani na sida. Papos rohana sida sa luhut denggan patupaonmu. Ulaon pa masu-masuon na naing patupaon na sida di tanggal 20 Mei 2020. Sa tuhoma na sida ale Jehovah. Tuhan tokinay naing bigyon nami hatam na badiyay na naing pasahaton ni naposom. Parbadiyay naposom. Lehon gogo jala pasu-pasu na sida. Ura si hami maritod dimi ng ruas ni huriam na patupa parmingguon di bagas na mibe na sida be. Asa hototong na madongani. Manorusi hatami turohan ng pikiran nami. Asa margogo hami Tuhan madalani ari-ari ning ulo nami. Pinuji pinasangap magawarmo, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami martangyak kami tuho. Amen. Laho tumangihon hatani di bata marid de mahita sian buku de nomor 772 ayat 2 dohot tolu. Dameni debata na sumurung sian saluhut roha
ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hurian itu hatta amang dainang haanggi na pinaribot na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Turpuk jamita di mingguta sadarion dienet sian Matius 20 ayat 20 sia sahatu ayat 34 songonom maridok takasma tapai hutihut. Jadi lahoruar sia Jeriko torok mahalak mangihutton ibana. Jala hudul-hudul ma dua halak nama pitung di pinggol ni dalani. Jadi dung di bege mamolus Yesus jauh-jauh manasida nin nama. Asi maroham dihami anak ni si Daud. Alai dipicang akan atoropi manasida asasip nian. Alai lam gogo manasida majauh-jauh. Asi maroham dihami Tuhan anak ni si Daud. Jadi mangulum ma Yesus dipakulingi manasida. Aha dipangido rohamuna si bahenokku Tuhamu. Dungi didok nasida ma naeng ma mukap matanami Tuhan. Gabiasi ma rohani Yesus di jama ma matanasida jadi pitor marnida ma jadi di ihuton nasida ma ibana ido sahatna. Warni mingguta sadarion ima minggu eksaudi namar lapatan sai tangihon ma suaraku ale Jahoba. Sai tangihon ma suaraku ale Jahoba. Dienet sian pasalmen 27 ayat pitu. Hamuna kadongan saha perseaun di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus mangulu do jolma di bagasan hasomalan manang di bagasan adat istiadat adong doi nauli alai adong doi tong na hurang ripas di tonga-tonga ni ngulu hajol maun di patu pajol maido adatna hobartu pardalanan ningulu nasida di tonga-tonga ningulu di natoropi jok do adong tirket nani adokon nasida songon namasa ditikini Yesus. Jadi aka tirket ni hajol maun dada holam masai si sonari alai sia zaman ni Yesus pe ditikki panuratan ni Bibel tai pe marhite-hite Matius adong masai taide majolo manginang piga-piga tirket na adong dalam tatanan kemasyarakatan di zaman ni Yesus di tonga-tonga ni turpukon. Perjolo home partibbo ima aka raja-raja na marhuaso sian pamaretta Romawi dohot aka namora parsinamot nagodang dungi muse aka raja tano na adong hatobanna ima dirajumi home partibbo karaja-raja na marhuaso siap pamaretta Romawi sahat tu aka raja-raja tano na adong aka hatobanna home na paduahon ima home panonga ima aka na adong tanona jala diulasad diri anggon akung di jolo adong hatobanna anggona padua honon ibana mangula tanona sadiri akapar 33 akapar debagas ima home panonga jala home partoru home napatuluhon ima akana pogus akana gali akapangula na mangula di tanoni halak pangobbo dotaka lan asing dope alaya dong mahum na paupaton na jok dang dietong ima akana terpijil lakadia maun
kahatuban, nahuliton, nama pitung, nakung diturpuktal ditaringaw ti nama pitung. Jadi home ni natarpijil may, napapang, akka nadisonggopi todi nahodar, ima bagian yakka na tarpijil. Akka parhuaso dohot namora do namanot tuhon, parnguluon, jala ditupahi akka home panonga. Jala kanapogos dohot nagali, gabi pangiutihu may tunasida. Alay anggo akka home na tarpijili, say hira rapat-rapat doi, na somarguna dianggap na sida, na mangulu siyan na mangido-ido. Ido dianggap na sida. Akka na tarpijilon, dakya ditangihod di tonga-tonga ni natorop. Say hira na somarlapat at dongulu na sida, garyada tahe, bobad do na sida, dianggap di tonga-tonga ni natorop. Suara nasida dang ditangihon, jala dang dipatubegihon. Parnguluon si songoni nung nga matsay leleng masay, jala nung nga gabi hiraha somalan nasitong. Nung nga dihilala na toropi, ngulu naung tikosi, na sopola perlube si taringotan, nung nga peyam sabing. Tangadong pola be si taringotan agia aha disi. Hajongjongan ni marsasahalak matsay perlu, jala arga manutuhon hasangapon na di padjaloon di paradaton ni natorop. Hasangaponi di jalo hobar tu hajongjongan dohot habuion ni marsasahalak. Isarana akka namangula di panggonggomi dohot akka namora dihilalamay halak na sangap. Alay sabalikna akka hatoban dohot pangobbo dihilalamay halak na lea na soapala adong lapatan na. Adong musedo halak na matsay lea ima akan natarpijil na pinabali na pinaduru tarsongop pangido-ido may misalna na mapitung akka nahuliton dohot akka na martihas. Di tonga-tonga ni paradaton si songoni adong na sangap, adong na matsaylea, di simaro Jesus songon na tajaha di tonga-tonga ni turpukta di bagasan tikyon di huta na margoar Jericho. Di tikiro Jesus tu huta Jericho, torop do halak manghut ni bana. Alay tongon hudul-hudul madua halak na mapitung di pinggol ni dalani. Mabigay na mamulus Jesus dungi jow-jow manasida. Jow-jow na inin nama. Asi maroham dihami anak ni si Daud. Ido anggo jow-jow na sida. Dang jojo nasida jojo ala somalna dang ditangihon jol maswara nasida. Alai saonari jojo nasida mangido asini rohani Tuhan Yesus. Alayahan masa manginang. Alai di pitsang natoropido nasida, di pangido nasida asasip asa mauhom asa hom. Dang tama nasida marswara. Ala sian home na tarpijil do nasida, naso dianggap, naso tama bigio suarana. Nung ngaliling suara nasida dang ditangihon, garyada tahedang tama patu bigi honoton. Tungadong margani suara niya kana tarpijil, sa tu paranggulus si sonari tahilaladui. Tungadong margani suara niya kana somargelok, akana somardiha-diha. Ay dianggap do dangadong taru nasida. Jala dang parsidoho nasida paturehon ngulu na torop. Garyada tahe bobad do nasida di parnguluon ni natoropi.
Hinorhoni dang tama patu bagi honon suara nasida. Marhite-hitei hamuna kadongan boi maniatusan boasa diorai natoropi nasida. Na jauh-jauh tu Tuhan Yesus. Dangolo natoropi manangihon suara nasida. Gariada tahe mangorai nasida do asa unang marsuara. Alai nuaeng dangolo nama pitungi di bagasan pop-pop-pom ni natoropi. Lam di pagugu nasida do suarana madok. Asi maroham dihami Tuhan anak nisi Daud. Nang pe balga nasida. Nang pe balga hamaulon. Alai dang masadi nasida mamake tiki na adong. Di perhase yang do tiki. Lam diorai, lam dipagugu suarana mamake tiki na adong. Di tiki na torop pasit tokon adat nama kutam akan nagale sabalik na do di patu pa Jesus. Di patu pa Jesus do suhar ni jadi mangulom ma Jesus di pakulingi manasida. Dada holan mangulon laho manangihon alai tahe di jakod do nasida jala di pakulingi. Diubah di pauba Jesus do hasomalan mangadopi nasida. Nasomal dang ditangihon natorop nasida. Alai nuaing Jesus manangihon jala majakon nasida akan terpijili. Majakon nasida akan somar diha-diha. Majakon nasida naso dianggap jolma. Nuaing dipakulingi Jesus ma nama pitungi. Jesus sadiri do patupa pakataion do nasida. Didok Jesus tu nasida. Aha dipangido rohamuna si bahenokku tuhamu. Dungi di pasahat nasida ma pangiduan nai tu Jesus di dogma naeng ma mukap mata nami Tuhan naeng ma mukap naeng ma mukap mata nami Tuhan pakatayon doho Tuhani mangukap panadota taringo tu hadirion ni Jesusi. Gabe asi marohani Yesus di jama mata nasida jadi pitor marnida manasida. Dungi jadi di hutan nasida maibana. Siani tarida hamuna kadongan saha persiaon para si rohago udang do Yesus ditangi hot doakan terpijili ditangi hot doakan sumar dia dijakon Yesus do naso dijakon portibion. Haradeon ni Jesus makatai doho nama pitungi nunga patupa pangatusion nai baru taringo tuakan nama pitungi. Na jolo nasida holan halak na terpijil do na soadong argana di tonga-tonga di natorop alai nuaing nunga di jakon nasida bongo tu parsaoran ni natoropi nunga di jakon nasida bongo tu tonga-tonga di parsaoran ni natoropi. Nunga sarobang benasida doho natoropi mangihuton Tuhan Yesus. Ngolu na mangihuton Tuhan Yesus paubahon pabahenan naliling tu nai baru sian na papulikot jol mana asing gabe tu parsaoran ala pabahenan ni Yesusi. Sian napapulikon gabe tu persaoran. Hamu bauni masa dibuhai sia jauh-jauh tu Tuhan Yesus mangido asini rohana. Dijako Yesus doakan terpijili asa bongo tu persaoran ni natorop. Nunga dibuha Yesus dirina majakon akan terpijil asa bongo tu persaoran ni natorop.
manangihon jala majakon nasida na tarpijil, manang somal tatusi termarginalkan. Ido permulaan na denggan na paulihon adat na baru. Ngulu na masijakonan di tonga-tonga di natorop songon naong pinatupa ni Tuhan Yesus. Alani hamu nakamang do inang ipola ni jamita ni mingguta sadarion ima ditangi ho Jehovah do jauh-jauh ni halak na porsea ala nido boy ma attu satta marhite-hite turpukon na parjolo hasomalan manang adat na manirang jolma ala ni tirket hajong-jongan boy do di pauba marhite na rotu Jesus ala di bagasan Jesus parasingan ni hajong-jongan dangbe parasingan alai pauliulihon tu haret tahun nama. Ido bedana purtibion doh Kristus. Anggo haujahan ni jolma di tonga-tonga di purtibion ima mardasor tu sinadongan, mardasor tu pangkat, mardasor tu jabatan dot akan asing. Alai di bagasan Kristus parsaora ni marojahan tu holong ni roha. Purtibion marojahat tu napaholakon alai Kristus marujahan tu napasaorhon jala pauliulihon di bagasan haret tahun. Puama sajuk pang sisongoni om mana paduahon. Manangihod dohok majakon ido anak hiculau bongo tu adat nai baru na binuan ni Kristus. Adong disi roha nama si jakonan. Adong disi roha na manangihon halak nasing. Dang ikonau tangihon ni halak, dang ikonau jakonon ni halak alai au pe koradido manangihon dohok majakon halak. Di bagasan hagalio dohok hauranganna. Di bagasan halubian dohot hauranganna. Di saluhut totalitas ngulu ni mana. Jadi manangihon dohok majakon ido anak hicu lau bongo tu adat na baru na binuan ni Kristus. Haradiota manangihon dohok majakon halak nasing. Ala jut tapatu jolo ima ikonau do ditangihon, ikonau do dijakop perjulu. Lai marhite-hite Kristus sadarion dipaingot hita haradion manangihon dohot majakon. Napatuluhon hamuna kamang do tinang ceturpuk tahun. Tuhan Yesus nama rasi rohai boy mangubah adat hasomalan nama nirang gabe adat na pasadahon di tonga-tonga ni natorop. Siani boy taida hamuna kamang do inang ikut di bagasan asini rohani Kristus do boy hita masih jakonan. Ikut tapeakon do kepentingata tapeakon egota tapeakon rasa keakuata tu toru ni silang ni Kristus isi do hita boy masih jakonan gabe sabanatapam mahita Kristus naing marsangap marhite-hite ngulu. Ikut tapeakon do kepentingata di toru ni silang ni Kristusi asaboy hita di bagasan hasadaon. Molo ego, molo pangatusiokku do, molo pikiraku do nahupajolo, maul do jolmai masih jakonan. Ala ikon raprodo hita tu Kristusi, jala tapeakon egota di toru ni silang ni Kristusi. Na paupaton na taida marhite-hite turpukon manang naisebe na manadda dosana, na manadda hahuranganna, na manadda hagalionna ditangiho Jesus. Ido na taida nak marhite-hite turpukon ditangiho Jesus doakan na tarpejili, naso dianggap jolma, naso diparetokon. Aha mahoroan na tapangasahod di tonga-tonga ningulutta tutuhani. Sinadongatta parsatokinad doi na adong dihita boy doi dang marlaku pangalamata di bagasan na 2-1 bulanon hamuna kamang doi nang di pataridahon nama saud do tuhita bohape malo ni jolmai bohape bisuk ni jolmai ala yang go mangadufi virus na sasadon hom do hita saluhutna aidang tarbahen hita agi aha
Siani boy ta parsejari memang holat tu debatado parsigatungata. Hinorhon ni patuk mahita si huto Jesus manangihon dohot majakon akka dongata masih jakonan nasada tu nasada. Di tonga-tonga ni keluargata, di tonga-tonga ni bagasta, di tonga-tonga ni huriata, nang di tonga-tonga ni parsauran. Aitu sido hita di jauh songon natinoppa nai baru. Marhite-hite turpuk jamita sadarion. Naing taguguhon angguhanggukta tu para sirohai. Asa ditangihon. Jala marsihot hita di bagasan tangiang. Asa tumibu, salpu, aka namaolon. Alani hamun akamang dotinang molo disungguli minggu tahita eksaudi di bagasan tikion manuara hokita doi manugi hokita doi asa toktong mangidohon tuadopan ni debata akan rekod di tonga-tonga ni ngulu jala marpangusardea tu ibana debatama mamasu-masu hita saluhutna. Amen martang yang mahita. Mauliate di pasah rohanami ale Tuhan tung asi dohot holong ni rohamdo na toktong pasaor hon hami. Asi dohot holong ni rohamdo na mangalehon partikian naulion marsaor hami rap dohot akka keluarga nami di parmingguan nami di tonga-tonga ni bagas. Nunganani aliling na ale Tuhan ikon songono dope na huadopi hami. Alai pos situ tu rohanami ditikina sai lehonom mudo partikian na lehet naune nauli nadinggan bongot hami tu tonga-tonga ni bagas joromi atau ngali Tuhan songon sihol ni dua halak nama pitung di huta Jeriko songonimo sihol ni rohanami mangidu tuho sai homa le Tuhan manarihon aka narikot di tonga-tonga ni ngulu ni ruas ni huriam. Saluhut akka tangiang pangiduan elehelek naong pinasahat ni naposom marhiti-hiti tangiang pangodianon di bagasa tikion. Sai homa ali Tuhan na patulusoni dohot mangalehon. Mauliate mariho ala asi dohot holong ni roham di bagasan Yesus Kristus martangiang hami tuho. Amin. Huhut papungu pilihan maret de mahita sian bukwede nomor 750 ayat sada dohot ayat tolu Jahoba pangurupi. Tatangia koma peleata ali debata amanami na di Banua Gijang
Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masian na lehon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo mai gabe uap na hutus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti asa hopar haseak kami pilihanon. Pati bulho karajaomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mi tu hami. Asa lam girgir hami madok moliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmu. Say Roma harajaunmu. Say saut malomone roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami selerion hanguluan siapari. Se sama dusanami songon panesanami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugi hutu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sordakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasaur homadamena tu toddim. Amen. Selamat hari Minggu madihita saluhutna amanginang tuhatta mama sumasui hita. Salam sehat.